Turbo Charge. Naturally asparagus. Naturally aspirated. Yang mana yang lagi korang prefer? So, tengok dulu video ni sampai habis and then korang boleh decide which one korang nak go for. Assalamualaikum semua, bersama aku lagi sekali MDA Legacy dalam video yang terbaru. Aku nak minta maaf sangat-sangat lambat upload video baru. Aku rasa ada dalam sebulan kot aku tak upload video yang baru sebab aku sangat busy dengan assignment aku. Sekarang ni aku rasa aku dah habis dalam 80% assignment aku untuk semester ni. So adalah masa sikit untuk aku upload and record yang video yang baru ni lah. Tapi sebelum aku start dengan konten video aku hari ni, aku nak buat shout out sikit sebab aku dah janji lah dengan brother ni. Aku nak shout out to Azam Fatri. Okay? Dia ada komen dekat aku punya video. Aku lupa video yang mana. Nanti aku screenshot, aku letak kat sini. Okay? Dia cakap yang potonglah misai. Panjang sangat agaknya misai aku ni sebab dah macam ikan keli kot. So sekarang ni aku dah potong. Aku dah trim kat ujung-ujung ni. Okay Zam, ni untuk kau Zam. Aku dah potong lah. Okay, tanpa melengahkan masa lagi, kita pergi straight to turbo charge punya sistem dulu lah. Sebab lagi pun untuk video ni aku rasa tak panjang sangat kot. Sebab aku terangkan in general sahaja bab mekanisme turbo charge dengan naturally aspirated ni. Bila aku cakap saja turbo, aku yakin ramai orang tahu bentuk dia macam mana turbo tu. Okay, macam ni. Ini adalah turbo. So apa benda sebenarnya turbo charger ni? Turbo charger ni adalah satu alat iaitu turbine driven force induction. Okay, force induction tu adalah turbine driven. Apa benda turbine? Turbine tu turbo tu lah. Turbo tu adalah the sole thing yang responsible untuk korang punya force induction. Lagi besar turbo, lagi banyak angin yang dibawa masuk. Itu logical thinking lah. So bila korang pakai turbo ni, dia akan increase korang punya internal combustion in terms of korang punya efficiency, and of course korang punya power output pun akan increase lah. So macam mana benda ni dia berfungsi? Okay, nama pun force induction. So turbo ni dia memaksa angin lebih yang masuk ke dalam korang punya combustion chamber. Bila banyak angin yang masuk, proportionally sepatutnya minyak yang lebih akan keluar. And dekat situlah pentingnya tuning air fuel ratio. Penting sangat sebab kalau angin yang lebih masuk tapi minyak tak cukup, itu akan mendatangkan masalah untuk enjin korang lah. So kena pastikan korang punya air fuel ratio tuning balance, tak terlalu lean, tak terlalu rich. Now salah satu benda yang korang kena kerap pantau untuk enjin turbo ni is dia punya temperature. Apa-apa jenis enjin pun kena tengok temperature dia, tapi dengan turbo ni korang akan kena lebih fokus dekat temperature. Sebabnya exhaust gases yang terhasil daripada turbo ni tadi, dia panas. And macam aku cakap tadi, dia memaksa angin yang lebih masuk ke dalam combustion chamber. So angin yang panas tu, dia akan memastikan pula dia akan boleh membuat enjin korang overheat. Dan dekat situlah peranan intercooler masuk. Okay, intercooler benda yang sengih dekat depan tu. Okay, kalau korang tak nampak kat depan, maknanya intercooler dia ada dekat bahagian atas enjin, top mounted intercooler instead of dekat depan, front intercooler. Contohnya Subaru pakai top mount intercooler. Okay, function intercooler ni adalah untuk menyejukkan, untuk menyejukkan angin yang telah dikompres oleh turbo sebelum angin tu masuk ke dalam combustion chamber korang. Sebab kalau tak ada angin yang sejuk, angin yang panas masuk engine combustion korang, kalau angin yang panas masuk combustion chamber korang, akan mendatangkan masalah yang boleh memeningkan kepala lah, dan juga mengoyakkan poket. So intercooler ni main peranan yang penting untuk memastikan tak ada power loss
Sebab kalau angin panas yang masuk dalam enjin korang, dia tak dapat nak keluarkan dia punya full potential, full dia punya performance. Okay, angin panas. And then tak nak pastikan enjin overheat lah. Intercooler ni pula dia ada dia punya size dia. Okay, ini based on apa yang aku tahu. Kalau salah tolong betulkan. Okay, intercooler ni dia based on korang punya turbo size. Kalau turbo size korang standard size, pakai saja intercooler yang kecil. Okay, jangan korang rasa yang wah kalau pakai turbo standard pun tapi intercooler besar lagi sejuk aku punya engine. Tak ada. Korang kena ingat yang korang punya size of intercooler kena proportion to size of korang punya turbo. Kalau turbo kecil, intercooler kecil. Turbo besar, intercooler besar. Sebab okay, korang cuba bayangkan sekarang korang pakai turbo yang kecil tapi pakai intercooler yang besar. Bila pakai turbo kecil, intercooler besar, korang akan dapat turbo lag yang lebih ketara berbanding korang pakai intercooler yang kecil tu. Okay, turbo lag ni antara salah satu cons pakai kereta turbo ni lah. Tapi ada cara untuk mengatasi dia. Tapi kalau untuk orang yang bolt on saja ni, aku rasa dia orang dah tak kisah sangat kot. Turbo lag ni adalah satu pause, okay? Satu moment, satu jangka masa yang pendek sebelum korang punya boost actually kick in. Okay? Benda ni selalunya akan terjadi dekat low RPM lah. Di low RPM dia ada lag kat situ. Okay, itulah maknanya lag. Dia ada masa sikit sebelum korang punya turbo tu actually kicks in, dia punya boost tu masuk. And then bila korang pakai turbo besar tapi pakai intercooler kecil pula, angin-angin yang panas ni, intercooler kecil tu tak sempat nak sejukkan sebelum dia masuk ke dalam korang punya combustion chamber. So ada masalah lah dekat situ. Sebabnya intercooler yang kecil ni, okay, bila korang pakai turbo besar, intercooler kecil, angin panas yang banyak masuk, intercooler kecil tu tak sempat nak sejukkan sebab dia punya surface area tu tak besar. And juga dia punya cooling fin tak banyak. Okay, dia punya cooling fin tak banyak, so tak sempat lah dia nak sejukkan angin yang panas tu. So result dia, angin yang panas akan masuk ke dalam korang punya enjin. Seterusnya enjin korang akan overheat. Seterusnya korang akan lepak kat tepi highway tunggu towing. So ikut kata korang punya pomen, korang punya tuner semua, diorang dah pakar dalam benda-benda ni. Aku ni cuma bagi tahu benda yang aku pernah tahu and benda yang aku research sikit-sikit dekat Google. Kalau nak mendalam punya teori, korang boleh contact korang punya tuner lah. Aku bagi tahu benda in general. Okay, itulah dia intercooler. Pentingnya intercooler punya size. Lepas tu turbo ni pula, benda yang kedua korang kena ada adalah blow off valve. Okay, blow off valve yang bunyi kecil-kecil, yang bunyi yang tu, itu adalah bunyi blow off valve. Function blow off valve ni adalah untuk release air pressure yang berlebihan. Masa korang melonjang tu, ada air pressure yang berlebihan. Bila korang lepas minyak, angin tu tak tahu nak pergi dekat mana. So kalau korang tak pakai blow off valve, dia akan patah balik. Okay, blow off valve ni adalah sangat penting. Bila korang tak pakai blow off valve, okay, ingat bila korang tak pakai blow off valve, angin ataupun air pressure yang terkumpul yang lebih tadi tu, dia dah tak ada tempat nak pergi. Maka korang akan mengalami satu fenomena, kita panggil fenomena, satu fenomena yang dipanggil turbo flutter ataupun compression surge. Turbo flutter ataupun compression surge ni adalah hasil daripada bunyi angin yang move backwards. Yes, angin yang move backwards. Okay, sebab kalau tak ada pakai blow off valve, angin tu tak ada tempat untuk keluar. Okay, bila angin tu tak ada tempat untuk keluar, dia akan patah balik. Tempat yang dia masuk tu, dia akan patah balik all the way to korang punya turbo inlet. Okay, bila kita sebut turbo inlet, benda tu hanya adalah untuk angin masuk inlet. Tapi sekarang ni angin yang lebih tu akan keluar ikut turbo inlet. So dia akan kacau korang punya rotation turbo fin kot dia panggil. Dia akan kacau rotation. So korang kena bayangkan turbo inlet dah laju pusing. Bila korang lepas minyak, dia patah balik, keluar, dia akan force korang punya fin tu untuk berpusing ke arah yang bertentangan. So in long term, korang punya turbo tu akan jahanam lah, senang cerita, kalau tak pakai blow off valve. So pentinglah pakai blow off valve ni untuk memastikan air pressure yang berlebihan tu ada tempat untuk dia keluar.
Bismillah. So untuk pendekkan cerita, untuk jaga korang punya lifespan turbo ni, intercooler yang bersesuaian, and also block off valve lah. Dua benda yang sangat penting untuk kereta-kereta turbocharge. So aku rasa itu saja kot untuk aku cerita pasal turbo ni. Tak banyak pun. Aku minta maaf sangat-sangat lah, sebab aku tak nak go too deep into turbo punya sistem, sebab aku tak ada knowledge, and aku takut aku bagi info yang salah. Itu lagi pening. So baik aku jangan bagi info yang banyak banding dengan aku bagi info yang salah. Moving on to NA ataupun naturally aspirated. Okay, NA ni aku tak ada benda sangat nak cerita, sebab dia punya mekanisme adalah straightforward. Okay, dia mementingkan angin yang masuk ke korang punya combustion chamber tu, sama macam turbo, tapi dia punya sistem adalah lagi simple. Kalau turbo ni nak kena lalu turbo semua, lalu dengan piping, intercooler semua kan. Tapi kalau NA punya kereta, from air filter to intake punya piping to intake ke combustion chamber, dah, itu saja dia punya mekanisme untuk NA. Sangat simple. So kalau siapa-siapa yang macam beginner, okay, baru-baru rasa macam start nak rasa kelebihan kereta dia, apa yang aku merepek ni, siapa yang rasa macam nak upkan sikit power kereta dia, benda pertama yang dia boleh tukar adalah drop in air filter lah. Sebab kalau kereta standard, selalunya dia pakai drop in. Okay, bila korang pakai drop in air filter, korang punya laluan angin akan ada less restriction, and also dapatlah dia punya increase in power. Tapi kalau nak lagi rasa dia punya lawas, boleh tukar daripada drop in system punya air filter ke open port. Tapi open port air filter ni yang pentingnya placement dia jangan dekat dengan engine, and kalau boleh ada heat shield, supaya air filter korang tu tak meresap haba yang datang dari engine. Okay, itu sangat penting lah. Dia nak kena angin yang sejuk. Kalau turbo, dia akan ada turbo lag, that one moment sebelum boost korang tu masuk. Tapi kalau untuk NA, daripada low RPM to high RPM, korang akan dapat power curve yang smooth. Okay, sebab NA ni bila korang pijak je throttle, terus korang akan dapat rasa dia punya power. Unlike turbo, pijak tapi ada sekejap dia ada masa sekejap tu sebelum korang punya boost actually kicks in. And kalau turbo, cara nak naikkan korang punya power is mungkin tukar dia punya turbo, untuk memastikan turbo korang berfungsi dengan baik, tukar intercooler yang proportion dengan turbo, mungkin tukar jenis piping. Okay, dia punya material piping tu pun main peranan juga. Tapi kalau NA pula, kalau NA ada beberapa cara lah, sebab benda saya sangat straightforward. Contohnya macam kalau NA korang boleh tukar stroke kit. Okay, contohnya pakai, kalau 1.6 pakai stroke kit 1.8, kalau 1.8 pakai stroke kit 2.0, dan seterusnya lah. Kiranya korang telah menaikkan korang punya displacement engine korang tu. Yang seterusnya adalah tukar intake dan throttle body yang lagi besar. Intake yang lagi besar, throttle body yang lagi besar dia punya bore tu. Tapi kalau korang decide untuk tukar intake yang lagi besar, korang kena make sure yang engine korang actually mampu untuk tampung angin yang lebih masuk, dan juga korang kena ada at least sekurang-kurangnya piggyback ECU. Sebab bila kita dah pakai intake yang besar, kita kena ingat yang angin yang lebih akan masuk ke dalam chamber, korang punya combustion chamber. Bila korang tak tune, macam mana aku nak cakap, okay, bila korang tak tune, okay, angin dia dah masuk lebih dekat dalam engine korang, tetapi minyak korang dia keluarkan pada kadar yang sama, kadar yang sama sebelum ni, sebelum korang tukar intake, sebab korang tak tune apa-apa. Okay, korang kena tune dia punya fuel ratio untuk memastikan graph dia balance. Sebab memang kalau aku pergi dyno, macam aku dulu pergi dyno, memang dekat GT Auto saja aku pergi dyno. Selalunya kalau aku nak pergi dyno, aku cakap dekat Thomas, I nak tune kereta ni, but I nak make sure yang kereta I ni safe untuk belenjan. Okay, safe untuk belenjan maknanya horsepower ke torque ke, itu aku taruh tepi dulu.
Aku bukannya nak squeeze horsepower keluar ke apa. Aku nak memastikan air fuel ratio tu dalam keadaan yang as flat as possible dengan graf tu. Sebab bila aku tekan, bila aku nak melenjan, aku nak make sure yang ratio angin dan juga ratio minyak adalah sama, so that tak ada damage dekat engine aku. And NA yang terkenal of course lah VTEC, macam Myvac, macam Blacktop, Silvertop, Toyota tu, dia ada peminat masing-masing. So bottom line, turbocharge dengan NA ada dia punya peminat masing-masing lah. Ada yang mau tu turbo, ada yang mau tu NA. Semua based on orang tu punya taste and also orang tu punya driving style lah. So sebab ada yang tekan terus dia nak power, ada yang dah adapt dengan turbo lag dan sebagainya. Tetapi ada juga jenis orang yang melayan dua-dua. Okay, turbocharge dia ada, KTNA pun dia ada. So dia dapat best of both world kat situ. So dia dapat merasa power turbo, dia dapat merasa power dari NA. Tak jadi masalah pun, sebab kalau korang dah minat, korang go for it. Kalau korang banyak duit, teruskan dengan korang punya minat turbo dengan NA ni, tak ada hal. Rasa dua-dua and compare dua ni macam mana. Dua-dua ada kelebihan dan kelemahan yang tersendiri. Kalau korang pula, korang pilih yang mana, turbocharge ataupun naturally aspirated? Boleh bagi tahu aku dekat komen kat bawah. Cakap korang pilih apa and kenapa. Alright, aku rasa sampai situ sajalah video untuk kali ni. Tak banyak sangat pun, aku share benda-benda yang general je. And kalau ada info yang salah, kalau ada info yang kurang, aku minta tolong sangat-sangat korang tegur aku dekat komen kat bawah. Segala teguran tu aku anggap satu benda yang membina, yang akan tolong aku perbaiki lagi video-video aku dalam video yang akan datang lah. Make sure korang stay safe, make sure korang stay at home, make sure korang practice personal hygiene dan juga jaga diri elok. Keluar bila perlu sahaja. Thank you so much for watching this video. Aku harap korang enjoy dan dapatlah manfaat sikit, dapatlah knowledge sikit daripada video aku hari ni. Lepas korang dah tengok video ni, korang boleh like, korang boleh komen, korang boleh share video ni around WhatsApp ke, Telegram ke, Facebook korang ke, mana-mana sahaja, copy je link video ni and paste sahaja rata-rata. And kalau korang suka konten-konten video aku, boleh subscribe, tekan butang kat bawah tu, tekan butang loceng notification supaya setiap kali aku update video korang dapat notification. So senanglah korang nak keep track. Lagi sekali, thank you guys for watching this video sampai habis. Aku akan jumpa korang dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.